Okay, welcome everybody, מ'האלט צום אין שין כ' סעיף י"ג ברגליו, אם השלג נמוח וזב על ידי זה, אה, I'm sorry, די מחבר, יא? י"ג דורס שלג ברגליו, so היינט וועט מען רעדן וועגן יא, די סעיף רעדט וועגן די איבריגע וועגן שניי, ס'הייסט א מענטש קען גיין אויף שניי אדער נישט, מ'האט אמאל גערעדט דא וועגן ביי שבת, ס'איז אזוי, דורס שלג ברגליו, א מענטש קען טרעטן אויף די שניי מיט זיין פיס, ואינו חושש, ער האט נישט מורא, גוט? ער האט נישט מורא אויב ס'וועט אז ער וועט צוקוועטשן די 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 שניי און ס'וועט ווערן וואסערדיג. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"ט. די יא ל"ט ואף אם השלג נמוח וזב על ידי זה, אפילו אויב די די שניי ווערט צולאזט וזב על ידי זה לית לן בה, דכיון דאיהו אינו מתכוון לזה ווייל האט נישט זין צו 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 ווערן זאל ווערן צוקוועטשט דעם איז מותר. so דאס איז בעצם איין וועג אין די היתר. די וועג האלט די גר"א, תוס' שבת מיט אנדערע, די ווארט איז ווייל ער איז נישט מכוון. והטז, די טז האלט כתב, דכיוון שהוא דבר שאי אפשר להיזהר בזה, די ווייל מען קען נישט נזהר זיין בזה לא גזרו ביה. ס'הייסט ווייל מענטשן מוזן גיין, ס'איז דא שניי, וואס זאל איך טון? יא, so קען איך נישט אסר'ן, ממילא האט מען מתיר געווען. Okay, let's learn one more and then ס'איז קיין, קען זיך דא נפקא מינה'ס איינס פון צווייטן. so לויט די סברה אז מ'קען נישט, פשט איז אפילו ווען מ'קען אפשר יא, אבער וויבאלד מענטשן קענען נישט, האט מען גע'אסר'ט אייביג. האט מען שוין מתיר געווען אייביג. ס'הייסט אפילו לאמיר זאגן אפשר דו קענסט יא יעצט, right? קען מען, אדער קען מען זאגן ניין, מ'קען זאגן אז אויב דו קענסט יעצט גיין ערגעץ אנדערש, גיי וואו ס'איז נישטא קיין שניי. יא? לאמיר זען. לאמיר זען one more. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף י"ד, הר"מ מרוטנבורג מתיר להטיל מי רגליים בשלג. א מענטש דארף גיין אין בית כסא, און אמאל איז געווען גאנץ א נארמאלע זאך. יא. איז א מענטש האט געדארפט גיין, איז מען געגאנגען אויף די זייט. איז מותר להטיל מי רגליים בשלג. והרא"ש היה נזהר, דער רא"ש איז געווען נזהר פון דאס צו טון, ער האט נישט געלאזט. לאמיר זען וואס די סברות איז. י מ, סעיף קטן מ זאגט די משנה ברורה, מטיל, מתיר להטיל, צו גיין אין בית כסא אויף שלג, דומיא דדורס שלג ברגליו, אזוי די פריערדיגע סעיף, אזוי ווי דארט מען קען נישט let's say אן דעם, דא קען מען אויך נישט, היה נזהר, די רא"ש האט יא נזהר געווען, שעל ידי השתן ודאי נימוח, ולא דמי לסעיף ט' דשהוי ליתן שלג לתוך הכוס, דאס הייסט וואס איז די נפקא מינה אז פריער זאג איך ווייל אינו מכוון און ס'איז נישט זיכער ס'גייט געשען, אבער דא האלט ער ניין דא איז ערגער ווייל דא איז זיכער אז דו גייסט גיין אין בית כסא דארט אויף שניי גייט עס זיכער ווערן צולאזט, און דאס איז דא א איסור פון צולאזן שניי. איי אין סעיף ט' האט מען געזען אפילו ס'גייט זיך זיכער צולאזן אויב דו נעמסט אייז לייגסט אריין א cup איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'ליגט אין די cup ווערט עס צולאזט און ווען מ'קען עס נישט זען איז נישט דא קיין איסור, זאגט ער נישט דומה פארוואס? דהכא כיוון דעביד מעשה גריר טפי, דארט לייג איך עס אריין ס'ווערט פון זיך אליין, דא טו איך א מעשה, ס'הייסט ממש איך צולאז זיך, עיין בט"ז, שפסק להקל, ניין אז מ'קען יא אויף אזא פאל. וכן אליה רבה כתב להקל, אם לא שאפשר בלא טורח טוב להזהר, אויב מ'קען בלי טורח זאל מען אזוי טון, און אזוי נעמט אן די שולחן ערוך הרב אויכעט, אז אויב מ'קען אן א שוועריקייט זאל מען דאס נישט טון. so מער ווייניגער די הלכה למעשה איז אז סיי ביי א מענטש walk ט אין שניי, יא, און ער קען גיין אויף א פלאץ ווי עס איז נישטא קיין שניי, אדער עס איז זייער נאסע שיך האט ער, און ס'גייט זיך זיכער צולאזן, איז בעסער זאל א מענטש גיין פלאץ ווי עס איז נישט דא קיין שניי. יעדער א מענטש דארף גיין אין בית כסא, איז אויך די זעלבע זאך וואס גיין ווי עס איז דא שניי, אויב ס'איז תראה איז שוין דא אסאך פלעצער ווי ס'איז שוין דא ווי צו גיין, איז גיי א נארמאלע פלאץ. אויב ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא, קען ער גיין, איך ווייס א מענטש לייגט די shortcut, איך ווייס זיין קינד דארף emergency אינדערמיטן, let's say, ער דארף גיין דארף ער גיין, דארף נישט מאכן אין די הויזן. די ס'דא עפעס א מנשה קליין האט געזען ס'דא עפעס א תשובה אמאל וואס ער האלט ממש אזא שאלה למעשה, ס'איז געווען א אינגערמאן וואס איז געגאנגען צו זיין רבי, און אויף די וועג צום טיש האט ער געדארפט גיין צו בית הכסא, איז געווען די שאלה צו ער מעג, מער ווייניגער, און ער גייט אהין אהער אהער, בקיצור ער בלייבט דארט אז לכאורה דאס פשט די סעיף נישט קיין קיין אויסגעדרייטקייט, פשט אז א מענטש האט נישט ווי צו גיין מעג ער גיין דא אפילו אויף שניי, אויב מען קען אן קיין טורח, דאס די שטייט דא אז טוב לזרוע. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט ו, אסור לפרוס סודר על פי החבית, א מענטש זאל נישט אויסשפרייטן א שמאטע, א שטיקל סחורה, אויף א חבית, וליתן על גביו כלי שדולין בו, ס'הייסט כ'האב א כלי let's say דא, כ'לייג די שמאטע on top, און די פראבלעם איז אזוי, אז ווען מען נעמט א שעפ א לעפל א כלי וואס מען שעפט מיט דעם איך לייג עס נאכדעם ארויף אויף דעם גייט דאס ווערן נאס. איז דא די חשש צוויי חששות, אדער די חשש כ'על עס אויסקוועטשן, אדער אפשר די חשש maybe כ'על עס clean ען. זאגט דער אסור לפרוס סודר על פי החבית ליתן על גב הכלי שדולין בו וואס מען שעפט מיט דעם, יא וואס מען פון די פון די ברינע, שמא יבא לידי סחיטה. אבל בגד העשוי לפרוס עליו מותר, אויב א בגד וואס איז נארמאל מעגסטו, שאינו חושש עליו לסחטו, ווייל דו גייסט נישט חושש זיין צו אויסצוקוועטשן. זאגט די משנה יוסף קטן מ ב, ליתן לידי סחיטה, שיסחט הסודר מן המים, שיבלו בו על ידי כלי, ער וועט אויסקוועטשן די סודר פון די וואסער וואס איז וואס איז אריין דארט דורך די כלי, ס'הייסט דו מאכסט עס נאס, זאג איך האב איך האב א פראבלעם מיט דעם, טארסט נישט דארט לאזן ווייל כ'האב מורא דו ווייל דו מאכסט עס נאס עס גיין אויסקוועטשן, וסוחט בגד חייב משום מלבן, דו clean סט אויס די בגד, און מיירי שהיתה אז החבית ריקנית, ס'איז געווען clean, דאי לאו הכי, אויב די חבית איז דא איז דא נאס וואסער אדער something inside, איז אן דעם אסור, דאי לאו הכי פריסת סודר בעצמו, ס'איז לייגן די שמאטע אליין אן לייגן די כלי אויף דעם האסטו שוין די פראבלעם ווייל ס'גייט ווערן נאס פון עפעס פון אין די כלי. ועוד דאי לאו הכי פריסת הסודר בעצמו אסור משום חשש סחיטה, אפילו אם לא הניח כלי לח על גביו לסחטו, עס איז דא א חשש עס איז גיין סוחט זיין, אבער איז געשטאנען דארט אז אויב ס'איז לייגסט א זאך וואס איז די דרך צו לייגן דארט נישט דא די חשש, קענסט עס לייגן ווייל כ'האב נישט קיין חשש אז עליו לסחטו, שהרי לכך עשו, ס'איז געמאכט פאר דעם ואין המקפיד עליו, אם הוא שרוי במים, וממילא בין נישט דאין בו משום חשש אוהל, ועיין לעיל, סימן שט"ו, סעיף י"ג משנה ברורה שם. okay, let's go ווייטער ביז דערווייל, יא? זאגט די מחבר סעיף ט"ז, אסור להדיק מוכין בפי הפך, שם שיש בו משקין משום סחיטה. דא האט ער אזא מעשה, דא האט ער א א האט אזא שמאטע, און ער גייט לייגן שטארק די שמאטע בפי הפך, וואס איז דא משקין אין דעם, ווייל ער האט אויבן א סלאם זעהן די משנה ברורה גלייך, להדיק, און מיירי כשהן לחין מן המשקין. די מוכין, דאס איז די לעצי צמר וואס ער האט, איז נאס פון די משקה שבתוך הכלי, ואפילו הם עשו לכלך, נמי אסור, משום דהידוק המוכין כל כך רך כמו צמר גפן ומטלית, פון א שמאטע אדער פון cotton, כיוצא בהם, בתוך פי הפך, push ט עס אריין אין די פך, איז בא לידי סחיטה, ווען עס סחיטה, עס וועט ארויסרינען שהיא תולדת ליבון, דאס מאכט עס clean, ואפילו לסוברין דבשאר משקה חוץ ממים אין בו משום ליבון, אפילו די וואס האלטן אז שאר משקה חוץ פון וואסער איז נישט דא קיין סחיטה, מכל מקום אסור שיוצא המשקה הבלוע בו ונופל לתוך הפך ס'פאלט אריין אין די כלי, אבל בכלל דישא שכמו סוחט זיתים וענבים, אף דיין מכוון לזה מכל מקום פסיק רישא היא. סאו נאכאמאל וואס איז געשטאנען דא? א מענטש האט א פך, אזא כלי, און ער האט אזא שטאפיקע און ער שטאפט עס צו, און דורך דעם גייט ארויסרינען פון די שמאטע, גייט ארויסרינען די די נאסקייט וואס איז דא אין דעם, גייסטו מאכן סחיטה עובר זיין אויף די אויף מאכן סחיטה אויף די זאך אליין, אויף די שמאטע, ממילא איז ממילא זאל מען עס נישט טון. יא, ווייל וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז דו ביסט עובר אויף סחיטה, אדער אויף ליבון אפשר. שוין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י"ז, so ספוג, וואס איז ספוג? next ע זאך איז ספוג. בעסער maybe to go slower, יא, מסביר זיין קלאר. אה? יא, so, sponge איז קודם that's true, it's called sponge, but דא רעדט מען נישט ממש אזוי. דא רעדט מען עפעס א זאך וואס איז געמאכט געווארן פון די ערוך השולחן שרייבט אז ס'איז א זאך אזוי ווי א פיש, עפעס א סחורה פון פיש וואס קומט פון די וואסער, ער זאגט עס קומט פון א פיש אפשר, whatever ס'איז, עפעס פון די ים קומט ארויס א געוויסע type of זאך וואס דאס זאפט איין. ספוג אין מקנחין בו, מ'קען עס נישט אפווישן, תרי וואלט בי נוגע לצפור sponge, אלא אם כן יש בו בית אחיזה, גזירה שמא יסחוט. נאר אויב ס'האט א בית אחיזה מיינט ס'האט אזא הענטל, אז ס'האט אן א הענטל, דעמאלטס איז דא א חידוש פון א היתר, אז ס'האט א הענטל מעגסטו גיין אפטריקענען מיט די sponge. ס'הייסט א נארמאלע sponge גייט דאך ארויסקומען זיכער וואסער, ס'איז א פראבלעם, right? איז if you wanna wash dishes with a sponge איז א פראבלעם, that's why שבת איז דאך דא די מיט די גרויסע זאך, plastics, די יא, אז אזוי ווערט עס נישט קיין דבר וואס זאפט איין, that's די ווארט פון דעם. אבער א געהעריגע sponge טאר מען נישט, אז ס'האט א בית אחיזה, ס'וואלט געהאט א הענטל, שטייט דא אז מ'מעג. וואס איז די היתר? זייער אינטערעסאנטע סברות דא, לאמיר זען. זאגט דארט ספוג, היא געווען צמר נעשה לחוף הים, אוי פירוש, אוי פירוש הארוך כלקמיה. ובטבעו ששואב המים והמשקה לתוכו, ס'נעמט אריין די וואסער וואס ליגט אין דעם. די. די סברה גייט שטיין דארט, די next ע סעיף גייט שטיין, מ'קוקט אריין דא אין די next ע סעיף, ער גייט מסביר זיין ס'איז די פיש, דאס איז וואקסט עפעס אויף די קאפ פון א פיש וואס ליגט אין די ים, און דארט זאגט ער ווען ער הייבט אויף זיין קאפ, מ'וועט זען מארגן, ער הייבט אויף זיין קאפ, בקיצור ס'איז ראטעוועט די וועלט, מ'וועט זען דארט. אין מקנחין בו את הטבלא ואת הקערה, קענסט נישט אפווישן די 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 טיש אדער די קערה, אדער די טיש אדער די טעלער, אלא אם כן האסטו א בית אחיזה, רשי והרמב"ם פירשו, וואס העלפט די בית יד? What is that helping you? דכשיש לו בית יד שיחזנו בו אפשר לקנח בלי סחיטה. די ערשטע סברה איז אז אויב דו האסט א הענטל איז נישט זיכער ס'וועט ארויסקוועטשען וואסער, איין סברה. אבל הראב"ד כתב דאף על פי כן אי אפשר בו לקנח בלי סחיטה, ס'איז אי אפשר, ס'איז אוממעגליך אפצואוואשן אן סחיטה, ס'גייט זיכער יא ארויסקומען וואסער, אלא מכל מקום שרי. פארוואס? דכיוון שיש בו בית אחיזה, הוה ליה כצלוחית מלאה מים שמריק ממנו מים, זייער אינטערעסאנטע סברה, ער טענה'ט, ווען ס'האט א בית אחיזה איז אזוי ווי איך האב א cup וואס גיסט אריין וואסער ארויס וואסער, הייסט דאס סחיטה? ניין! ווען ס'האט א הענטל איז כאילו ס'ליגט אין א cup די משקה און ס'ליגט נישט אינעווענדיג, ס'איז אביסל שווער צו פארשטיין די סברה, ס'טראפט זיך אז נישט, כ'מיין זיי ברענגען עס דא אויפן זייט, קען זיין ער וויל עפעס מסביר זיין אז די סברה איז אז ס'הייסט אזוי, ווען ווער וואס איז די איסור פון סחיטה? סחיטה איז פשט, האסט עפעס וואס ליגט אין עפעס, למשל orange juice וואס ליגט אין די orange, קוועטשט עס אויס, נעמסט ארויס פון עפעס איז געווען איינס מיט די orange, קוועטשט עס אויס ווערט א נייע זאך. וואסער אבער וואס גייט אריין ווען איך האב א הענטל קוק איך עס אן אז ס'איז קיינמאל נישט געווען דארט ווייל בעצם איז א זאך וואס גייט אריין ארויס אריין ארויס ס'באלאנגט נישט דארט די וואסער. ווען ס'האט א הענטל זעט עס נישט אויס ווי ס'איז געווארן איינס, זעט עס אויס ווי א separate entity בעצם, ס'איז עכט separate, גראדע ליגט עס אינעווענדיג, ממילא האט מען עס אויסגעקוועטשט, אזוי וויל ער מסביר זיין, whatever די סברה איז, אזוי האלט די ראב"ד, אז ווען ס'האט א הענטל איז עס אזוי ווי א, איז עס מותר ווייל ס'זעט אויס ווי א צווייטע זאך, ס'איז אזוי ווי א א cup, א א טעלער, א זאך וואס האט עפעס סך הכל אין דעם. שמא יסחוט, איז געשטאנען דא אזוי, מ ח, שמא יסחוט, אז אויב ס'האט א בית אחיזה איז נישט דא קיין. עס הייסט גזירה שמא יסחוט רעדט מען ווען ס'איז נישט דא קיין בית אחיזה. איז כתב ביר הגר"א שטעות סופר וצריך לומר משום סחיטה, נישט קיין שמא, נאר ס'איז א עכטע סחיטה. דא איז דא אמרים בגמרא פסיק רישא היא, משום דאי אפשר שלא יסחוט כשאוחזו באצבעותיו, ס'איז אוממעגליך אז ס'זאל זיך נישט אויסקוועטשן בלי אור בית אחיזה, וכן כתב מגן אברהם אז אויב ס'איז דא די פראבלעם אז אויב ס'איז נישט דא קיין בית אחיזה איז דא א געהעריגע איסור. איז דא אויפן זייט האט ער א שאלה, א מענטש האט א let's say א שמוץ א פצע א בובו, איז די שאלה צו ער מעג עס אויס clean ען אדער נישט, ברענגט ער דא א מחלוקת אבער רבי שלמה זלמן איז דער וואס האלט אז מען מעג עס אפוואשן אויף א שמוציגע פצע יא א בובו, מעגסט גיין let's say use נוזל אויסצוקוועטשן מיט א נוצט אזא cloth, האלטסט אז מען מעג, ער ברענגט פון דעם מחלוקת but let's go ווייטער next thing. זאג, הא? סעיף י ח. So, בעצם time איז up, so but we let's try to כאפ אריין. זאך איז ביז ס'זאל זיין א מנין, יא? זאך איז אזוי, וואס וועט זיין, בעצם פון די סעיף קומט ארויס וואס וועט זיין דערמיט לגבי baby wipes, צו ס'איז דא א היתר אדער נישט, and חלק פון די סברות קומען פון דעם סעיף. אה. So, before we start, איז very וויכטיג to remember אז for some reason you see people go crazy over baby wipes. און אפילו עלטערע מענטשן, נישט דווקא פאר די קינדער, they would go ווייט, איך ווייס נישט ווי ווייט, כדי צו קענען, כדי צו קענען האבן זייער baby wipes, פאר זיך, אפילו פאר זייער קינדער, whichever way you wanna call it. So די question, you have to, מ'דארף צוגיין צו דעם שאלה פארשטיין אז פאר געוויסע מענטשן איז דאס זייער א גרויסע צורך, והא ראיה, he goes bananas, he go, ער ארבעט זייער שווער פאר דעם, right? So, ס'איז א זאך וואס מ'דארף צוקוקן מיט אביסל הארץ, you have to קוק, okay? נישט קיין חילוק וואס אונז גייען זאגן, you have to remember דאס. הא? ניין, איך זאג נאר you have to remember וואס, וואס, כאילו you have to go try to look for היתר, that's for sure. So זאגט דער הייליגער מחבר, חביות שפקעו בקק של פשתן, דא האט מען אזוי, מען האט א פאס וואס האט א לאך, ס'האט א לאך די פאס, יעצט איך האב א שטאפער, א זאך וואס שטאפט עס צו, so איך האב let's say א cork, און ארום די cork האב איך א שטיקל שמאטע that makes it tight, אזוי קען זיך האלטן די cork in place, די שמאטע ווענדט זיך, אויב איז אויפן זייט ווערט עס זייער נאס usually, right, ווערט אויפן top קען זיין אויכעט, מ'מוז זעהן אלע סברות ארויף און אראפ, זעהן. חבית שפקקו פקק של פשתן, א פאס וואס איך האב א וואס כ'האב עס פארשטאפט מיט א מיט פשתן, לסתום נקב שבדופנה שמוציא בו היין, יש מי שמתיר, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז מותר, אף על פי שאי אפשר שלא יסחוט, ס'איז אוממעגליך אז ס'זאל נישט ווערן אויסגעקוועטשט, האלט די חברה אז ס'איז מותר, פארוואס? איז דאס א באוויסטע שיטת הערוך, okay, זייער א באוויסטע שיטה, והיא, זאגט ער שלא יהא תחתיו כלי, זאל נישט זיין אונטער דעם א כלי, כיוון שאינו נהנה בסחיטה, הוי פסיק רישא, ווייל ער האט נישט קיין הנאה פון די סחיטה, הוי פסיק רישא דלא ניחא ליה מותר. די, ער זאגט אזוי, וויבאלד ס'ליגט נישט קיין כלי, האסט דא א שמאטע, פושט עס אריין, ס'רינט ארויס, וויבאלד איך לייג נישט קיין כלי אונטער דעם צו מקבל זיין די טראפן, הייסט איז לא ניחא ליה, איך זוך עס נישט די טראפן, וויל עס נישט האבן, ווייל איך וויל עס נישט, הייסט עס פסיק רישא לא ניחא ליה, און ער האלט פסיק רישא דלא ניחא ליה איז מותר, אזוי האלט די שיטת הערוך. so it's always good פאר צו רופן for sure, אבער אזוי האלט די הייליגע ערוך אז אייביג איז דאס מותר, פסיק רישא דלא ניחא ליה. וחלקו עליו, און אסאך דינגען זיך אויף אים. דאף על גב, ס'הייסט די די פסיק רישא דלא ניחא ליה איז נישט דווקא ביי הלכות שבת, ס'קען זיין נוגע אפילו ביי סתם זאכן, ביי כתובות ביי אנדערע זאכן אויכעט, וואס דאס איז נוגע ביי ביי אסאך זאכן, קום פסיק רישא דלא ניחא ליה, קום פסיק רישא הוא אסור. maybe we should first be מסביר די משנה ברורה אזוי אז ס'קען נישט דארפן מישן אזוי סאך דיין משנה ברורה דארט. Let's start. יא, ווייל אז, יא, דיין משנה ברורה. יא, אזא זאך. מ'גייט ווייטער זאגסטו? וואויל נהג. נישט געדאווענט? so let's go אביסל ווייטער. לסתום נקב שבדופנה, היינו שכורכין סביב הברזל, ארום די אייזן, די אדער די האלץ וואס מ'חתיכת בגד לייגט מען בגד, או נעורת של פשתן, אדער א שטיקל פלאקס, ופוקקין בו הנקב שבדופן חבית, יש מי שמתיר להסיר אותו בשבת או להחזירה, ס'דא וואס לאזן דיך צוריק לייגן, אף על פי איז געשטאנען דא כאטש אפילו ס'איז א פסיק רישא גייט זיכער ארויסקומען, אויף דעם טעג ענטפערט ס'א פסיק רישא לא ניחא ליה, אף על פי שעל ידי סתימת הברזל על ידי הנקב והסרתו נחשף משקה הבלוע בנעורת, ס'ווערט אויסגעקוועטשט, איז מותר, יא. וואס הייסט כלי? וואו איז געשטאנען דא כלי? ווי גייט דאס ארויס? אה. ווייל ער לייגט נישט אונטער דעם א כלי, ממילא האט ער נישט קיין הנאה פון דעם. די אדער ממילא היין נזחת הולך לאיבוד, ס'גייט לאיבוד, ס'גייט אינדערויס, כיוון שהנקב שבדופן חבית שבצידה, אבל אם היה תחתיו כלי שנוטף בו טיפת הנטיפה, אויב ער לייגט אונטער דעם א כלי, וכן אם היה פקק סתימת הנקב שלמעלה, אויב די לאך איז פון אויבן שהיין נסחט יורד לתוך החבית, ס'גייט אריין אינווענדיג, וכל זה הוא איסור דאורייתא להדק, איז דאס א פראבלעם פון איסור דאורייתא, להסיר הפקק, גם לשיטה זו איז דא א איסור צו אריינצולייגן די פקק, ווייל ס'גייט זיכער אריינרינען, ממילא איז עס מותר. so וואס האבן מיר געלערנט היינט? ביי די ערשטע חלק האט מען גערעדט דא אזוי, האט מען גערעדט דא וועגן שניי, right? Before we go ווייטער, האט מען גערעדט וועגן שניי, און שניי איז די דין אזוי, אז א מענטש האט שניי, און ער וויל ריקן די שניי מיט זיין shovel, איז דא א שאלה פון מוקצה. מוקצה האט מען שוין געהאט געלערנט, אז מען נעמט אן אז ס'איז נישטא קיין מוקצה אויף דעם, טרעטן אויכעט, נישט קיין פראבלעם, אז א מענטש זאל לייגן זאלץ, for sure אויב א מענטש האט מורא מען וועט זיך אויסגליטשן מעג מען זיכער דאס לייגן. נאך האבן געהאט גערעדט דא וועגן א פקק, האט מען גערעדט דא א מחלוקת, היינט האט מען גערעדט א מחלוקת צו א מענטש מעג אריינלייגן א שמאטע ארום די ברזל, ס'גייט גייט זיכער ארויסרינען, די ערשטע שיטה געהאלטן אז וואס? אז אפילו ס'גייט ווייטער ארויסרינען ווייל ער איז נישט מקבל די דזשוס קומט ארויס איז מותר ווייל ער זוכט עס נישט, יא אבער די צווייטע שיטה האלט אז ס'איז אסור, ווייל ס'איז א פסיק רישא, פסיק רישא גייט זיכער ארויסקומען איז זיכער דא א איסור. So let's stop over here.